have I? Which way have you moved? It's been a while since I've had his groove. Cosmic love gave you something gold, so you wrap it all up. Meie oleme Eesti naisest, moetoimetaja Anne ja stilist Kaidi Lii ja meie oleme siin teie jaoks pannud kokku ühe väikese moeshow. Aga paari sõnaga ma räägiksin, miks me armastame Espriiti. Sellepärast, et Espriitile meeldivad naised igas vanuses ja igat elualalt ja igasuguse näo ja igasuguse kehaga ja Eesti naisele täpselt samamoodi ja Eesti naine armastab sellepärast Espriit.